kiri ngurumanio cia gisiasa gukurukira tigiti ya NOPEU. Ni Amiru na Tharaka baria batwire ndene ya kaunti ya Mombasa, baria bachumiritie amwe kenda kwonania untwire bwoo kuuma ndumbo, miruire na kinya minywere into bia tene. Aria atongoria mwanya mwanya bamwite kwithira bakiya kiathone kia ari mubunge wa gicigo mbunge kia Tigania East Mpuru Aburi, nereki gitongoro kurombete KMP ndene ya gicigo mbunge kia Nyali kurukira kiama kia NOPEU, bombete kwithira bakiromba Amiru bana Tharaka kumba kwithira bakiria na urumwe, na nkuruki kinya kwithira bakiririkana na aria baumite micii yoo. Naomba watu ambao wako Mombasa hapa ambao ni wa kutoka Meru, tushikane, tusaidiane ndio tuweze kupeleka Mombasa mbele, na tushikane, tusaidie watu wa kaunti yetu ya Mombasa, tusaidie president wetu Ruto na Kindiki ndio waweze kuongoza nchi vizuri. Kwa hivyo nawaomba mkae na sisi vizuri. Kwa hivyo ninyi wa Meru, nawaomba tafadhali, mkiwa Mombasa hapa kuna chama inaitwa APWA. Kuna chama inaitwa APWA. Na APWA ni chama ambayo ningetaka nyinyi nyote muungane na hiyo chama. Ni Association of Meru. Tunashukuru sana hii kamati kwa sababu ya kuleta hii maneno wameleta ya kutuleta pamoja kama jamii ya Wameru huku Mombasa. Kwa hivyo, congratulations for the bold step you have taken. This is the first time that you have had the kind of a function like this. So, kambu iboya sana nontu bwa Meru pia barabo beta ikweya. Mumeru bantu ari kuma Thuchi mwanka Ntonyiri, tubatiri kwaria gintu kimwe, tukaria lugha imwe, nontu bwa purpose ya kurutha bargaining, nontu bwa Mumiru. Twarega kugwatanira, tugaperish twinthe. Number two, mbere Ameru betu bara bari uku, wakura bukuruta ngugi guku Mombasa na bukaruta ngugi na inya, ririkanani na ara bwaumire. Lazima tuunganishe Meru community kutoka Thuchi mpaka Ntonyiri. Meru hakuna tofauti ya Mutharaka, Mutigania na Mwigembe na Mwimenti na Mumwimbe na Muchuka na Mwigembe. Wote ni watu wa mama moja. Tulikuwa tunatawaliwa na DC moja kutoka Thuchi mpaka Ntonyiri. O wau Eric Gitongora akuromba giti kia MP Nyali na kiama kia NOPEU nethirite agitumire akomba kwithira ari ndebene kiri githurano kia mwaka wa 2047. 27 ndiku. Koguo ngwenda kubwira Ameru kuma Mtwapa, Kilifi, Likoni, wapi, bayukie kura Nyali. Kenda tumba gwiteria twi antu ba Mombasa, baba umite na aba outside ya Meru. Sawa sawa? Kaba muntu, ti kaba muntu? Kiringie mucinga gia kuwa? Kimeru nasema kwamba kaba muntu, kaba muntu. Ni ma? Gaka ni kenu gaka. Huyu ni mtoto wenu. Na hii ni damu yenu. Kankuromba Ameru. Tafadhali, kankuromba. Gete na Ngai Njiru, Ngai o kirimara na Nyambene, na Egombe, na Omeru. Otaikana ka bugenda. Akithirikiria Mpuru Aburi nethirite akua bakari ya Meru batitikire kumba kwitha kilasi mwithu kumara kiri thirikari, nontu kwa miaka kathumbira bethirite bagisapoti president baria bangi, utire muntu ona kumba kwithira kibera buma kiri thirikari. Indi kaita karia Mumiru omba kwithira akiona giti kinene, niro bethirite bakiura bumere ki thirikari ontu wite batitikiria. Ambaye sisi wa Meru tumetawaliwa miaka mingi na mkoloni Mwafrika ngozi nyeusi. Sisi wa Meru, mnajua eti ya kwamba rais wa nchi yetu ya Kenya wa kwanza alikuwa Mkikuyu. Tukampigia makofi miaka 10 na kitu, na tukamwimbia miaka 10 na kitu, miaka 24. Hatukuambiwa ya kwamba mtoke kwa serikali. Kibaki akachukua Mkikuyu mwenzetu, akachukua miaka 10. Hatukuambiwa sisi wa Meru kwa serikali. Uhuru akachukua miaka 10, sisi wa Meru hatukuambiwa tutoke kwa serikali. Gachagua akachukua miaka 2, hatukuambiwa tutoke kwa serikali. Wakati ule tumetunikiwa baraka, kijana Mkalenjin, Mwenyezi Mungu akamtembelea usiku, akaamuka akasema kwamba naibu wa rais atatoka Meru, Profesa Kithure Kindiki, ndio sisi. Ndio sisi tunaambiwa tutoke serikali. Mtakubali? Mtakubali? Sisi twasema kwamba hatutoki kwa serikali ya William Samoei Ruto, tutaenda miaka ingine. Twasema kwamba 2027 atayekuwa rais wa nchi ya Kenya ni William Samoei Ruto. Ni ma batema. Nkiripotera Meru TV kuuma kaunti ya Mombasa, mbita Adams Muturia wa Thirinja. Nabo atongeria ba makanisa kuuma mwirio jwa Igembe ni bacumiritie kuuria bara bari kiri ngurano gutigira bari na njira nkurani nkurani cia kuthereria mucii, o riria kwithirite kuri na kwongereka kwa ndwaa cia kimicii. Ni batarite bara bari kiri ngurano, ningi gukara nthi kwaraniria, ningi kurutana aana bao nthoni injega, gutigira ni bakuthiria na bakugwata mbaru ndwaa ya kurwa iri kuthiria ndawa cia mbogita na nchobi indege ni watho maturene. Riboti ya Mukiri Onkunja. Na uchunkuni buthithikite, indi ni bwonekete nja inyingi ni ciethirite ikiathukana. Ara muno utirima muciari umwe nu ukurera family, na ungi na aitere, kana bomba kwithira bakiathukana, indi untu kanisa riria bakuua cha kanisa, indi ni boya bakomba kwithira bakiyukia riria italia riu nene ria kwaraniria na antu, na muno nthuki iriku thaa ii, nontu baingi bo batikwenda kwithira bari na family. Our generation kana kiita ri turi, pepo ningilite family iti na inya, na family iti amwe, itikurekana family ithere antu amwe, nontu family ikethete antu amwe, inya kanisa iti antu amwe. Ata 99% kwithira kwina a lot of divorce. Divorce ithia cingi sana, nontu wa kwithira ikwakinyire nafasi kwatwika antu bonthe baone beikuo, kwatwika spirit e family ni ikuura. O riu kiri athinjiri baba Murungu ni bakuuga ati nja inyingi irithira ikiathukana nontu bwa kwithira antu batiutiana. Micii ithangalana thaa ii, micii iria itikwithira yi kanisene ikukwithira kwina thina kijo, nontu micii iria yi kanisene ni ikwithira ikiona huduma kuuma ki athinjiri, ibakwirwa kinya kwina changamoto, antu abaumirira cia, na ibaritanagwa inya mantu ja utija kinya akuru, mwekuru atija mwekuru oke, mukuru oke, na mukuru no akenda mwekuru oke. Kou oke akwithia uti kanisene, uritani jontu jabu utibona, na no mwanka kwenu kwithie, no mwanka kwithie kwina thina, nontu utina nthumba ya Murungu yukuritana. Nki advise ngekuru, nkari ya mwekuru, bethere bena kwinisia family-ine, nontu family imbingi iciithirite ikiathukana nontu bwa mantu ikuremwa inya ikui maintain, na mantu jamaingi jaria jaijiraga ki family, nkari ya mwekuru, uria nkenda ku advise ngekuru, ciithire cii patient micii, na ya baria baingi families iria nkwona ikiathukana, ikwithira ngekuru itikwathika. Ona kinya bakiongele ni baugite mono kiri nthuki iriku thaa ii ira mbithi ni bakumba kwithira baitonyethia kiri mantu ya ndawa cia mbogita, na indi bo bwatuma bakaremwa kwithira bari na family. Nchobi na ki bangi na kila kitu, into bitomba maintain family. You sustain family, ila sio mbere uthie muntu okuumiria. Nontu family ina changamoto ciayo. So, ki this generation, biba kula i kintu gikurwa kuumiria. So, thia ukuma kintu bia kulevya, bituma kuonia maisha i simple. Abetu ba bena family na ba batina family. Kintu kiria kina maana itwitane mitwe imea, tureka tuciathari na nchobi, nontu micii imingi ni ikuthangalana. na antu babaingi batete mwelekeo nontu bwa nchobi. Na muthi. Nkiripotera Meru TV, kuuma Muringene Igembe Central, mbita Mukiri Onkonja. Nawe Rais William Samoei Ruto naitite na mbere kuthetera thirikari yake, ningi uruti ngugi bwa thirikari ii, agite na mbere kuuga nkathithia iba inkaingia mawirane mbikirite Akenya gutigira ningukiria mugongo kiuchumi, ningi ninkuthukia ngarama ya muturire na mbeca iri mubukone jwa Akenya. Ritija ari mucii munene jwa Nairobi. I am confident about the future of this great nation. Kuna watu ambao hawana maono, hawana mpango, hawana agenda, na wanataka kutueleza vile Kenya itapotea. Mimi nataka niwaambie Wakenya, this nation, this nation called Kenya is a great nation. Mtu asiwaambie mambo mengine. Hii nchi ni nchi ya Mungu. It is a blessed nation and it is a great nation. Tutashirikiana na nchi hii itasonga mbele. Tomorrow, in every county, in every sub-county in the Republic of Kenya, we are identifying 100,000 young people because we want to use their energy, their talent, their expertise, their commitment to transform our nation. Vile vile, tumeelezwa kuhusu mambo ya export of labor. Saa hizi, huyu Alice Ng'ang'a ni chairman wa hiyo kikundi. Vijana ambao wanaenda ng'ambo, kwa miaka miwili imepita, tumepata vijana 430,000 sasa wanafanya kazi katika mataifa tofauti tofauti nje ya Kenya. Na ndio sababu part of the transformation of our economy has been contributed significantly by remittance. Yaani, Wakenya wanaofanya kazi nje wanatuma pesa hapa Kenya, ndio imechangia katika kuhakikisha kwamba tunaimarisha uchumi wa taifa letu la Kenya. O riria siasa ciitite na mbere kugwata mwanki, nayo ni mbatikano ndaria cia gisiasa, one term, two term, igite na mbere kwanda miri kiri mugongo. Gikundi kia mbeu mbithi nthuki Gen Z kuuma Kibirichia ni gicigo mbunge kia Bori ni bacumiritie gutariria kiria bakuuga ni mono yao ya gutigira mugongo ni jugukira ningi kuri na mogaruruku ja bata. Ti kwaria mitandaone yake ya kinandi nandi, ni betite na mbere gukinyiria kiria bakuuga ni utongeria bubwega, buria bakuuga bukaithira bukiukiria Mukenya kuuma ara ari, gwita kethira aithire ari na kiria nakio bakuuga ni uciathi yaingi kiuchumi kana economic freedom ikiongolwa. Riboti ya Mwende Onkonja. Akiaria, musiasa Timothy Kithinji na uria ukumereria mata giti kia seneta o kaunti ya Meru ari rutere rwa Kibirichia na ameneretie bunene thirikari nene, na ni kiria akua thirikari iju uti mirandi ibwithacia kinya imwe ya witi na mbere, indi no kwenyangia mbeca cia mwingi kiri mantu jatiagirite buru. Lazima twenansie antu betu kenda bomba gwita ngugi baichuire into biao. Mantu jamaingi jathuki thoko, nukwona uria ikari. Antu iriugene baniki, iria nkuru iti na nduuji, iti na mbi, itithambitue, inyaki nao. Bioro ibiaingirwe. So, atukuuga basically thirikari yetu ni itucoketie nyuma. Bariuga one term nontu bwa kwithirwa maisha jao jatibungi. Bariuga one term nontu bwa kwithirwa ana bao baigwatwa bakara cibitari nontu matanite ici cia utheri. Bariuga one term nontu thoko ikieni jaki gitikunikirite antu bokara riugene. Bariuga one term nontu bwa kwithirwa inya kioro kiongwa thokone utiki kiaingi. Nabo bakiaria mbeu mbithi amwe na akari ba Kibirichia ni bameneretie bunene thirikari ni kiria bakua ni batejanirie. Bakiuga bachumiria bunene kulaithiria mantu jao na ithurano bia mwaka jwa 2027 biakinya. Itunogete mono, i miaka yetu kwirwa two term na tunogete mono nontu uti maendeleo twonete. Barabara cietu ugaitiria kinya njirene imwe itwatejanirue, kuma njira imwe itutejaniritue, aja uju itutejaniritue a mantu jamaingi ndene Kibirichia one. Ya youth bakwa, kenda tu make sure gintu ki kia one term gigukinyanira, ikagitene getu, twite tujukie kura, tumire itujukie ID, kenda 2027 igikinya, tumba ikweberia kasungu. Twiromba tu kuuga one term nontu bwa kwithwa bonthe thirikari iu yonthe ketwagaite batu itwi twabaete kura. Ndiromba vijana bwinthe buria bwi aja, burungame, bujukie ibandi bienu, bututwarie gwita thirikari iji. Thakwete kioro, thakwete ruuji, thakwete ochimani, gutibio twigwetie. Nae twabanga atiri twi youth, tugirite kura. Uku, Timothy Kithinji nachumiritie na kuria mbeu mbithi o amwe na akari uchumirie na uciandikithia ya ringi kura, na nikenda bakaumba kuthuura atongeria baria bakwenda wona ithuranone twitite bia kinya. Umenye inya tukauga mbu, inya tugaitia mitine tukauga mbu. Tutina kura. Guti mabandiriko tukagita atia tukareta. So vijana turiuga, ID oye! Kipande oye! Kibande oye! Guti mantu a kwina kairi, i kibande antu bete bajukie. Kiripotera Meru TV kuuma Buuri, mbitawa Mwende wa Laiboni. Tutegere yegie urimi. Na aria waziri wa urimi, Gennaro Gatangugi, arikithitie agitariria irakuga ni mitaratara ya thirikari ya kaunti gutigira ni gukiria murimi gukirukira wiani bwa mbeu kiri arimi igitene riri ria mbura, igitene riri ria maanda. Twina mubango jumunene mono jwa kunenkera antu mbeu. Arimi betu bamwe batithirwa bakiciumbaga, na bangi baguciumba. Bau batiguciumba, Ngavana Mutuma naikirite mbeca mbanjetine, na anenkera mbeca cia kubagurira mbeu cia mpempe na mung'au na sunflower, kuringana na uria antu bakathithia request. Ii nontu ti antu bonthe bakwenda kuanda mpempe, ti antu bonthe bakwenda kuanda mung'au, na aria bakwenda mpindi cia bamba, tukabanenkera. Tontu buu, mbuga kiumia giki, weekend iji ikithira, kuringana na uria twiri ni supplier betu baria ba thirikari betagwa Kenya National Trading Corporation na Kenya Seed, wona baturetera cio, nontu ciomba gukinya weekend iji, tukambaniria kubanenkera by next week. Gitumi gia kuthithia uju ni kenda mbeca iu tuinvestite inkai kiri mbegu. Mbegu iria cionthe twaisambacia ndene ya county iji, irio biria bikauma ku season iria ingi, guti muntu ugeta gucwa mbeu kuraja, kana baromba thirikari, kana bekira cuburia mitwe bakiuga batina mutu jwa kugita atia, jwa kuria. Tontu buu, i long term tukuinvest kiri urimi bwetu, ni kenda wananchi betu bakethirwa bena irio bia kung'ana, na baciikire inya bongwa mbeu baketha, itukubera baciikire mbeu cia kwija kuanda. Nontu tutikara tukibaejaga into bia utheri igita rionthe. Baria nabo baguciumba, ibete bagure mbeu kurio, antu betu ba agriculture ibakubera mbeu iria njega, nontu itwiri mbura iji iting'ana mono. Kwou itukubera baande biakuria biria bigakuranga ntuti. Bena variety iu cia mpempe. Tika tuku advertise company no iriku, indi antu betu ba agriculture iberite. Mpempe iria ikubua na aria rugirine bwa ruguru, mpempe iria ibujaga gatigatine aja uju kwandagwa mantu ja kaua, na mbeu iria ikomba gukura kinya na aria ungikwaraga mono, jontu bwa area cia Kandebene na aria grazing area, kana Giaki na Charia, na naria Kiburine. Tukaejana kinya miti ya kwanda. Turenda Miru yetu ithirwe ina matunda ja kung'ana, nikenda aana betu bakarijaga matunda, bakiria irio bingi bakethirwa bena itunda ria kuruma. Na tukathithia mubango jwa macukuru, na twina miti iu, tukabanenkera avocado trees cia gwita kwanda macukuru, kenda aana betu bomba kuthomithua mantu ja urimi na aria tucokie group iria cietagwa ja 4K Club, group iria cietagwa Young Farmers, aana betu bambiririe kumenya mantu ja urimi na agriculture, bambiritie o aria uria bakwambiriria kuthoma. Kiu kiu gigatuma Miru yetu ita na mbere kiurimi na kinya Kenya yetu ita na mbere. Miti iria twandaga kwa wingi, twandaa miti ya mikima, ngirabiria, iji ingi ti gintu gia kuruma. Ukajuka ugetera u miaka 10 mbere yuja kuuma umithio. Riu turira antu, itwande miti iu yetu ya gintwire. Indi tukaanda mundene junthe tujuria miti ya gintwire, gutuika natwi nandi inya utona kanya ga kwanda mwembe, kana avocado, kana makandamia. Itunganie miti, kenda iria ingi igitutethia na mantu ja environment, ja rera rietu, kinya miti ingi nayo ni ututethia na mantu ja rera, na ni ututethia gutunenkera matunda. Twina mubango jumunene mono. Tukubanganitie kiri metha ya Meru TV. Ngucukirie nkatho cia mwanya ni bwega nontu bugwita na mbere kurumirira a ugituthia nyomba nteto ira iri na igweta gathetene ka Meru. Kuma kiri ni kiri we, asante Asante sana. Ukolilwa kututhingatira kiri mitandao ya kinandi, Facebook @MeruTV Kenya, YouTube @MeruTV Kenya. Ugeta kuraya nontu nandi tukethira tukiorokera kiri rwaria rwa bata, tukiuria kiuria kia bata yigii siasa cia kaunti ya Meru. Ni uriti ngugi kana ni praise and worship ya gukatha Rais William Samoei Ruto ya atongeria kathetune ka Ameru? Ikirikanwa, kiatho kiria kiari ntere cia Kathela gicigo mbunge kia Igembe Central, na aria itu riri ria kwangaratana rionekere yaka rialungire ntere ira. Na ningi tukethira tukithuya nayo ni kwibangania kwa biama bia gisiasa. Likana Meru turi na biama nkiruki ya biili. Kuri na kiama kia NOPEU, kuri na kiama kia PNU, kuri na kiama kia UMP, kuri na kiama kia BAS, na bionthe ni bikwenda kwanda miri kathetune ka Meru. Tukethira tukiona nkinya ngano ya gisiasa, mbeu mbithi bagiukira ningi bakienda twanya tu twa utongeri, iti bia MCA, iti bia abunge, iti bia women rep, ningi inya nkinya ngano ya giti kia senate na ningi iti kia ngavana. Jau jonthe ni a kiri rumuri rwa siasa. Ugeta kuraya turi na ageni betu bara bakethira nandi bagitutetheria gutonya kiri rwaria ruu, ningi gucokia biuria bia bata. Uni mbeta wa Kabwe Mutharimi, nkwendera ugoro bubwega. Good evening, good evening, good evening. Karibu sana. This is Tatua Bonanza Live, na kama kawaida, mi naitwa Chris the Base. This is Oliver Tope. Bwana, natumai weekend imekuwa salama. Nataka kuifanya ikuwe sambamba sana kule. Kumbuka kesho ikiwa ni Jumatatu, nataka uanze Jumatatu ukiwa na hela. Sasa leo ni siku ya hela kwa sababu mimi ni Mister Money, Money, Money. How are you, Mister Zawadi? No, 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 pocho, pocho, kocho, kocho, ndio mimi. Ole Matope. Na usisahau kwamba leo tuko na guaranteed, eh? Guaranteed. Shopping voucher. And let me tell you, sio mtu mmoja, bali watu wawili, wewe na mwenzako. Mtapata nafasi ya kwenda nyumbani na ushindi kwa hisani ya Tatua Tatu. So make sure unaanza kucheza sasa hivi, kwa sababu nakuhakikishia kwamba hata kabla tumalize kipindi, kutakuwa na mshindi, alafu wakati ambapo tunamaliza, wewe pia utakuwa mshindi. So anza kucheza sasa hivi, kwa sababu Tatua Tatu ni rahisi kama vile one, two, three. Alright, now jinsi ya kucheza ni rahisi sana. Chukua simu yako, pamoja tufike pale kwenye M-Pesa. Paybill namba yetu ni 150 150. Pale kwa account unaweka nambari zako tatu za ushindi, fuatisha neno live. Alafu amount? Weka kuanzia 10 mpaka 1000. Alafu unaanza kushinda. Kumbuka sasa hivi leo tunacheza na shilingi 50, upate nafasi ya kuja papa hapa. Vile vile pia hiyo 50 inakupa nafasi ya kushinda shopping voucher. Lakini kabla tujaenda mbali, wengi wameshinda ndani ya Tatua Bonanza. Sana, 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 sana. Wengi wamekuja, wengi wameshinda. Mimi unaniona hapo, niko na watu watano. Nitalima kila mtu 10,000 shillings kwa sababu ya kucheza Tatua Tatu. Vile vile pia mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba leo unapata chapaa. Kumbuka, nitakuwa nakupa nafasi ya kuspin hii wheel, lakini pia on top of that, nahitaji kama watu watano, wewe na mwenzako, kama wengine wenzako wengine wanne hivi, na kila mmoja ataenda nyumbani na shilingi 10,000. Can you imagine? It's gonna be that amazing. And all you need to do ni kucheza na 50 bob peke yake. Yani tumepungusha dao. Wanapandisha vitu, si tunapunguza. Wanapandisha, tunapunguza. Tunapunguza. Wanapandisha. Tunapunguza. Wanapandisha. Tunapunguza. Very good. Kwa hivyo uko na nafasi pia ya kuenjoy tena kwa mpigo zaidi. So anza kucheza sasa hivi. Tutakuwa nakueleza jinsi ya kucheza na jinsi ya kuja papa hapa ndani ya Tatua Bonanza Live. Lakini kazi yako ni? Mimi kama kawaida mnavyoniona hapa naitangwa Mister register nambari. Nambari zangu ni kuanzia 1 mpaka 9, zawadi pikipiki, bombo, tuk, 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 kuka, zote mnaziona hapa. Unachagua nambari na kutolea zawadi. Mimi kazi yangu ni rahisi sana. Yaani mimi hata sikufichi. Pesa ndio hizi na pesa ndio hii. Wewe utaamua kuzungusha gurudumu penye nasimama, ushindi ni wako. Lakini unajiuliza unapataje nafasi ya kuja hapa? Rahisi. Tazama hii video. Bonanza Live. Cheza Tatua Tatu sasa upate nafasi ya bure ya kushiriki kwenye game show ya Tatua Bonanza Live. Wachezaji wanne watachaguliwa na wataweza kuchagua kati ya spin the wheel ili washinde hadi shilingi nusu milioni, au watachagua nambari yoyote kati ya 1 na 9 ili washinde zawadi kama fridge, smart TV, cookers na nyinginezo. Cheza sasa. Enda kwa M-Pesa paybill number 150150. Chagua nambari zako tatu za bahati kuanzia 0 hadi 9. Ufuatanishe na neno live kama account number. Kisha weka pesa kuanzia shilingi 10 hadi 1,000. Ukimatch namba zako tatu, unajishindia mara 300 kiasi cha pesa ulichoweka. Tena na, by the way, ningependa kusema asante kwa watazamaji wetu, wale ambao wanacheki kupitia Facebook fan page na kuona sana. Kwanza pale kwenye Facebook fan page yangu, namuona kuna Marceline Masi anasema yuko ndani, Adan Webi anasema yuko ndani, Moses Mwagina anasema yuko ndani. Hao wote pia wanangoja ile guaranteed 10,000 Kenya shillings in a few minutes. By the way, it is in a few minutes. So usipoteze muda, anza kucheza sasa hivi. Remember, it is guaranteed. Watoto wanarudi shule, unahitaji shopping nyumbani, hamna kitu. Make sure unacheza kama wewe upate kuenjoy. Na ni 50 bob tu, paybill namba yetu ni 150150. Account ni namba zako tatu za bahati, fuatiza neno live, alafu amount ni shilingi 50. Nataka tuanze na washindi. Twende kazi, twende kazi, twende kazi. Twende kazi, tuanze na simu, eh? Huyu nataka tumpe nafasi ya kuchagua kama atazungusha gurudumu. Oh, yeah. Ama very good. Naona tufanye namna hii. Ndio mapema ndio bestest. Mapema ndio bestest. Tuanze na ule tunalimba 10,000. Tuanze na huyo. Mapema ndio bestest. Bestest. Yes. Let's see. Acha tumsikie. Tumlime kitu mzuri asikie poa. Haya. Huyo. Hello. Hello. Habari yako? Mzuri sana. Karibu sana ndani ya Tatua Bonanza Live. Unaitwa nani, mama? Asante sana. Unaitwa nani? Naitwa Lorin. Lorin kutoka wapi, mam? Kutoka Kasarani. Ah, very good. Sasa hebu nikuulize, mam, huwa unacheza Tatua Tatu? Eh. Very good. Sasa ushawahi shinda? Eh, nishaishinda 3,000. Oh, hiyo unamaanisha alicheza na 10 bob, akamatch namba zake tatu za bahati, akaenda na 3,000. Very good. Mara 300. Sasa fanya hivi, mam. Wewe ni mzazi ama? Hapana. Oh, bado. Ah, bado. Ushapiga shopping ya nyumba, mam? Sijawahi. Oh, hujapiga shopping. Eh. Sijui itakuwaje nikikupa 10,000 bob shopping voucher saa hii. Itakuwa imenisave kabisa. Basi, nataka nikueleze kwamba wewe ni mshindi wangu wa kwanza wa 10,000 Kenya shilling shopping voucher. Oh my God. Yes, my darling, hizo ni zako siku ya leo. Congratulations, congratulations. Thank you so much. And I wish you all the best and keep on playing, usichoke. Sawa sawa? Sawa, asante sana. Tena kwa mpigo zaidi. I love it. I love it. I love it. Tuleta mgeni. Eh? Tuleta mgeni sasa. Tukaribishe mgeni, sio? Yeah. Oh, why not? Yes. Why not? Unapenda wageni, mpigie makofi, hep, hep. Hure! Hep, hep. Haya. Ndio huyo. Ndio huyo. Karibu sana. Looking very smart and very sharp. How are you, my brother? Good, good. Karibu sana. Salama sana, simama hapo. Very good. What is your name, sir? Ndema Nyakundi. Ndema Nyakundi, one, two, three. Unatoka wapi? Kangemi. Ungem. Yes. Nyakundi, hiyo ni 10,000. Nataka hivyo ndo naanza. Ushanielewa? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Pesa yenyewe niko nayo leo hautamaliza, Nyakundi. Sawa sawa? Yeah. Hiyo ni ngapi nimekupa? Yeah, 20. Hiyo ni ngapi nimekupa? Nyakundi. 30. Nyakundi. Ngoja kidogo. Hiyo ni ngapi? Ni vyema nikukumbushe kwamba hiyo pesa ambayo unapewa, nataka nikupe 100,000, so nimekupa deposit. Hiyo ni 50,000. Deposit. Sitaongea tena. Hiyo pesa umepewa si zako kwa saa hii. Inalingana mahali itasimama hapo. Ikisimama kwa 2,000, unamrudishia 48. Zangu ziko hapa. Sipeangi mtu ati, nakutolea, unachagua tu nambari ambayo inakupendeza ama uamue kuspin the wheel. Lakini ningependa sana uchague nambari. Niko na hii tuktuk na hizi zawadi zangu zote ziko hapa. Na hapa pia kuna bahasha iko na 75,000 bob. Wewe ndio utaamua ni Nataka nikwambie kitu. Kama huyu anakupenda na anakujali vile anavyozungumza, mwambie niambie box number yenye kuna tuktuk. Mwambie akwambie uchague. Sasa hivi, mwambie akwambie itasimamia wapi. Yangu ni gurudumu, sina uwezo. Itasimamia wapi? Sina uwezo. Itasimamia wapi? Chagua Nyakundi, wapi? Hata iko hapa ndani. Iko hapa. Hapo ni hizo pesa tu na hujui ni wapi. Hapo pia kuna birika, Nyakundi. Zawadi zangu ni hizo zote unaona hapa. Unaamuaje? Nyakundi, amua. Namba ngapi? Hatuna muda, Nyakundi. Namba ngapi? Nyakundi, kama umeamua kurudisha pesa zangu. Namba, nikichukua hizi zimeenda. Mpe pesa. Amua. Namba ngapi? Nyakundi, amua. Namba 9. Namba 9. Yes. Sawa. Ameamua namba 9. Nyakundi, umefanya uchaguzi wa busara vile inavyofaa. Umeamua, Nyakundi. Mimi Nyakundi nakulima brand new vacuum cleaner. Iko na pesa. Ukicheza nayo brand new. Nyakundi, ungeamua kuzungusha hapa, yes, nikuonesha ungeenda na ngapi. Angalia. Angalia ungeangukia nini. Nyakundi, hapo ungeenda na 100,000 Kenya shillings. Atoe wapi? Unaona? Ungelimwa 5,000. Hii nimekupatia ni ya zaidi ya hata 20,000. Uko sawa, Nyakundi? Asante, Nyakundi. Kuna yule anatazama sasa hivi, unamwambiaje? Ama kuna yule